Hingga tini sang sini da kotorno norok nukhana bo busu joratei jingjalo kalaijak tongmani wati jorawo riksha bai bol phalnani thangtani wo bo hasamo accident wngoi bini riksha rok jotono kurungkarangni thangmai kya bai thangmai kya hingga obo hingke katal pai rifai kya sing tini bo tabo obo simino baki tei aboni sikang obo to sing rifai kya no thik khaiye hingga tabo maker phaiye fitting khaiye bo o riksha no use khaise nai hingga khajani mari song kijing song norok jotono khorsa tai khoroksa no chubalaiye chini langmano tong thokma bai khaiye khatungma bai khaiye sing khoroksa tai khoroksa no bini langma kaham khai tlanglai thaniwo chubalai no phaidi sing norok no belekhe no khabai khubui koijawo noni kami amchai rogo bo khukchung tongbaina sukjaya rok borok no chubalai ni bagui koijawo jotono no hambai tako nin thain sing silaini mo songmakhai nombono sile sili bono ko ani okono kalai bongke ani babasana kalai kita babasa kalai na acha bini bihiro je motai chalangmani yagulo je boni poribar bahai bahai ke choli tong nang tamunu je bini bihiro jokonte motai jai thamni yagulo borni nokhongo tebe chukli yang thang palaisu omo hai bongni nokho bipot onek bipot tebe chukli yang thaing thangka tai yakum hande bini tai yakum hande tai o bol ti sonangi bo bol srimalia bo ta bo behaka tangi bo tana bo sai srimalia bo tangne bo tang srimalia gi yakum hande bono kasa mane subasu jotono khaima ba kheba din bagi hel khaima ka ba amona khamta mon khobot bilai bilai kana hambai tahuni mungkhe ani mungkhe rajesh devrema obor tuma kami o kami ke samucharon ke post office tamo post office Chompong Nogor ke PS kai PS jaranya Swnamna PS jaranya da ko ke obongkha sing tini iko takuk khorchani khukti khanaka je bo o jagani kamini borokno bini nukhungni je jingjal abo genuine haina blina mane real okay thank you takomodo esa borok kubi no o jagani jingjal kuplung nukhungmai je tong laimani abon te iko sing sini yongno Puila no khulungka do ke nono sungnamu sungmakhai o je darani je asuk nukhung jingjal abo norok saimano na bumti saiman norok ande bini to oko bakara thikya bihirok thikya ngata bu bakara je buriching ati besarak kani ti bora ha ti chalai tong ta o bin bakara je bo nokasin tonglayo o hasina bor goranda bakara je goranding khata buriching tonglai khata nokaisa hangkai naisiri kha tabuk ni ojorawo takhukchong kebo asik income khailayo nukhung hukung kaham jagawo nijini bumano se tui tongnani busuk khaklamni tui ingjaklai kintu o da koto
bini yakung bo hamya 60% disability rate okay bo tabu bu krajung bo logi toni wo busajik busla songbo kunui okay obongkha sing chini yong buri ni khukui khana lai mani genuine kok toma okay yong nini mungkai tama kiting deborma nin logini yong selani bung mongol deborma okay kami oh kami ni bung kai sombusoron para sombusoron kami da sina para sina okay khajani marsung kijing song obung kha taiwaisa proof je o da kotor belekhin jingjalon tongo jingjal kuplung nukhungono tongjao paro thank you